Сывлӑх сунатӑп, Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ, Мальвина Петрова, паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Тӑлӑхсене хваттерпе тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫакӑн валли малтан палӑртнинчен 30 хут ытларах укҫа уйӑрнӑ. Таса та тутлӑ, ҫемҫе те сиплӗ. Ял хуҫалӑх академийӗнче вӗренекенсем чӑкӑт янтӑлама вӗренеҫҫӗ. Хулан ҫавра ҫулне халалласа Илле Юрьев ячӗллӗ ача-пӑча ӳнер шкулӗ хӑйне майлӑ парне хатӗрленӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьесемпе тӑлӑх ҫамрӑксене патшалӑх килӗшӳ тупма пулӑшать. Районсемпе хуласенче ҫулсеренех ку енпе ятарлӑ программа йышӑнаҫҫӗ. Анчах палӑртнине пур ҫӗрте те пурнӑҫа кӗртмеҫҫӗ. Сӑлтавӗсене паян правительство ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Хӑш-пӗр муниципалитетра патшалӑх уйӑрса паракан укҫана туллин усӑ кураймаҫҫӗ. Шупашкарта, калӑпӑр, тӑлӑхсем валли пӗлтӗр палӑртнӑ нухратран 32 миллион тенкине ӗҫе кӗртеймен. Сӑлтавӗ – аукционсене ытла та кая юлса ирттерни. Хӑш-пӗр килӗшӳсене раштавӑн 25-мӗшӗнче алӑ пуснӑ. Тӑван кӗтеслӗ пулма ӗмӗтленекенсем патшалӑх шантарнине пӑхмасӑр ҫӗнӗ ҫула ҫӗнӗ хваттерте кӗтсе илеймен. Тӑлӑх ачасем валли ҫӗкленӗ пӗр ҫуртра вара лифт вырнаҫтарма ӗлкӗреймен. Чӑваш Ен строительство министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Алексей Гришенко каланӑ тӑрӑх, пӗлтӗрхи кӑлтӑксене кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗ вӗҫӗччен пӗтермеллех. 2018-мӗш ҫулта тӑлӑхсене пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтерес программӑра 150 ытла ҫуртпа хваттер пӑхса хунӑ пулнӑ. 31-шне тивӗҫтереймен. Ҫивӗч ыйтӑва тӗрлӗ енчен тишкерсен ҫакӑ та палӑрчӗ. Район-хула ертӳҫисем каланӑ тӑрӑх, строительсем патшалӑх паракан укҫапа хваттер туса параймаҫҫӗ иккен. Шупашкарта ҫурт-йӗр хакӗ уйрӑмах пысӑк. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хула ертӳлӗхне строительство компанийӗсемпе пӗр-пӗрне ӑнланса тачӑрах ӗҫлеме сӗнчӗ. Патшалӑх хыснинчен уйӑракан укҫана мӗншӗн сивлемелле тет-ха вӗсен? Ҫитменнине унӑн калӑпӑшӗ ҫулсерен ӳссех пырать. Калӑпӑр, 5 е ытларах та ачаллӑ ҫемьесене хваттерпе тивӗҫтерме кӑҫал республика бюджетӗнче 100 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Пӗлтӗрхинчен пӗр хут ҫурӑ нумайрах. Правительство ларӑвӗнче тишкернӗ тепӗр пысӑк пӗлтерӗшлӗ ыйту – халӑха патшалӑх пулӑшӑвӗпе электронлӑ майпа тивӗҫтересси. Информаци политикин министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, иртнӗ ҫулталӑк вӗҫӗнче республикӑра пурӑнакансен 74 проценчӗ ҫак меслетпе усӑ курнӑ. Ку вӑл Раҫҫейри вӑтам кӑтартуран 4% нумайрах. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Андрей Шоклев. Кӑшарни кунӗнче Чӑваш Енре малтан палӑртнӑ пекех 100 ытла шыва кӗмелли вырӑн хатӗрленӗ. Сӑвапланӑ вакӑсенче 1000 ҫын шыва кӗнӗ. Сивӗ шыва чӑмакансене сӑнаса тӑнӑ шур халатлисем, ҫӑлавҫӑсем, йӗркелӗх хуралҫисем хӑйсен тивӗҫӗсене лайӑх пурнӑҫланӑ. Республика Пуҫлӑхӗ ирттернӗ канашлура та, Шупашкар ертӳлӗхӗн канашлӑвӗнче те ҫакна палӑртрӗҫ. Пирӗн республикӑра шыв хӗрринче, юхан шывсем, пӗвесенче 64 вырӑн хатӗрленӗ. Унсӑрӑн пуҫне монастырьсенче, чиркӳсенче тата ҫак уява палӑртмашкӑн вырӑнсем хатӗрлесе. Пӗтӗмпе ӗнтӗ пирӗн республикӑра 134 вырӑн хатӗрлесе ҫак уява палӑртмашкӑн. Паян ирпе калама пултаратпӑр, пирӗн республикӑра ҫак уява палӑртрӗҫ 12 000 ытла ҫын. Вӗсем хушшинче шыва кӗрчӗҫ, вакка кӗрсе тухрӗҫ ӗнтӗ 6000 ҫын патне. Кӑшарни каҫӗ инкексӗр, пӑтӑрмахсӑр иртрӗ. Питӗ лайӑх ҫанталӑкӗ те пулчӗ пирӗн. Хӑрушлӑхсӑр ыйтӑвӗсем яланах тимлӗхре пулмалла. Ҫӗнӗ ҫул умӗн Магнитогорскран нумай хутлӑ ҫурт сирпӗнни, унта 48 хваттер юрӑхсӑра тухни, 39 ҫын пурнӑҫа татӑлни пурне те сисчӗвлентерет. Ҫавна май Раҫҫейре паян яваплисем ҫине-ҫинех тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Правительство пуҫлӑхӗ Дмитрий Медведев ку енӗпе ятарлӑ хушу та кӑларнӑ. Анчах хваттер хуҫисем тепӗр чухне алӑксене уҫмаҫҫӗ. Общежитире е хваттер тара илсе пурӑнакансем патне те кӗреймеҫҫӗ тӗрӗслекенсем. Малашне пӗр адреспа 4 хут килсе те кӗртменнисене административлӑ явап тыттарма пултараҫҫӗ. Хула ертӳлӗхӗ тӗрӗслев ирттерме чӑрмантаракансем хӑйсемшӗн те, кӳршӗсемшӗн те хӑрушлӑх кӑларса тӑратассине халӑха ӑнлантарма ыйтрӗ. Тепӗр ыйту – 9 автобус тата 4 троллейбус маршрутне улӑштарасси. Уҫӑ хула порталти сасӑлава 4000 яхӑн хула ҫынни хутшӑннӑ. Вӗсен ыйтӑвне тӗпе хурса специалистсен сӗнӗвӗсене шута илсе суйлава тӑратнӑ 11 маршрутпа ҫӳремелли схемӑна урӑхлатаҫҫӗ. Нарӑсӑн 20-мӗшӗччен автобуссем, пуш уйӑхӗн 15-мӗшӗччен троллейбуссен тӗлӗшпе ӗҫе вӗҫлемеллине палӑртрӗҫ ертӳҫӗсем. 22-мӗш автобус вара паянхи пекех ҫӳрӗ. 41-мӗш маршрут ҫинче хаклашу иртнӗ хыҫҫӑн улшӑну пулӗ. Транспорт реформи малалла пырать. Хула ертӳлӗхӗ иртнӗ канмалли кунсенче тата 15 ҫӗнӗ автобус рейса тухнине палӑртрӗ. Нарӑс уйӑхӗнче вӗсен йышӗ татах та ӳсмелле. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев. Вӗсен тӗп тивӗҫӗ айӑпа кӗнисене явап тыттарасси тата йӗркене пӑсакансене тӳрӗ ҫул ҫине тӑма пулӑшасси. Тӗрмесенче вӑй хуракансем иртнӗ ҫулхи ӗҫе-хӗле пӗтӗмлетрӗҫ. Айӑплава пурнӑҫа кӗртекен служба тытӑмне паян 9 колони тата 2 следстви изоляторӗ кӗрет. Вӗсенче 6 000 ытла ҫын юсанать. Лару-тӑру лӑпкӑ тӑнӑран йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем пулман. Иртнӗ ҫул йӗплӗ пӑралук хыҫӗнче кун кунлакансен йышӗ палӑрмаллах чакнӑ. Кирпӗч шутлакансене тӗрӗс-тӗкел пурӑнма ӗҫ урлӑ вӗрентеҫҫӗ. Хӑйсем валли апат-ҫимӗҫне те, тӗпрен илсен, хӑйсемех туса илеҫҫӗ. Выльӑх-чӗрлӗх тытаҫҫӗ, ҫӗр ҫинче ӗҫлеҫҫӗ. Ытти япаласем те калӑплаҫҫӗ колонисенче. Пӗлтӗр 850 миллион тенкӗлӗх тавар туса кӑларнӑ. Ирӗке тухас умӗн пӗр-пӗр професси алла илни те пӗлтерӗшлӗ. Малалла пурнӑҫра вӗсене хӑйсем вырӑнне тупма пулӑшасси чи кирлӗ ыйтусенчен пӗри пулнине палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Иритков. IT, Nano, Energy, Биоквантум чӑваш та вырӑс сӑмахӗсем те мар, анчах пур ачашӑн та паллӑ ӑнлавсем. Ҫӗнӗ Шупашкарти шкулсенче вӗренекенсем кӑҫалтан пуҫласа Кванториум технопарка ҫӳреме пуҫлӗҫ. Вӑл авӑн уйӑхӗнче химипе механика техникумӗнче уҫӑлмалла. Ӗҫсем еплерех пынипе Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова паллашрӗ. Ҫак пӳлӗмре хӑйне евӗр хатӗр вырнаҫтарӗҫ. Вӑл пулӑшнипе Energy Квантумра ачасем электроника, электротехника, энергетика енӗпе ӑсталӑхне туптӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарти технопаркра тата 5 квант пулӗ: био, нано, IT, авто, хушӑнтарнӑ тата виртуаллӑ тӗнче. Вӗсене ахальтен суйласа илмен. Пуласлӑхра ку енӗпе ӗҫлекенсем ытларах та ытларах кирлӗ пулӗҫ. Кванториумра вара ачасем пулас професси вӑрттӑнлӑхӗсемпе паллашаҫҫӗ. Проект хатӗрӗпе пӗрлех строительство ӗҫне пуш уйӑхӗнче пуҫӑнса ҫурла уйӑхӗнче вӗҫлемелле. Кванториума тума федераци бюджетӗнчен 57 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ та тепӗр 35 миллионӗ республика хыснинчен. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова кунашкал кванториумсем кашни пысӑк хуларах пуррине палӑртрӗ. Проект тӗллевӗ – инженерипе техника специальноҫӗсемпе кӑсӑкланакан тата пуласлӑхра ҫак профессие суйласа илекен яш-кӗрӗмпе хӗр-упраҫа ҫитӗнтересси терӗ. Ачасене професси суйлама пулӑшассине вӗрентекенсем ҫавра сӗтел тавра пухӑнса калаҫрӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарта хушма пӗлӳ паракан 24 проект пуҫарса янӑ. Сӑмахран, 6-мӗш гимназири аслӑ классенче вӗренекенсен социаллӑ практика та пур. Предприятисемпе организацисенче ҫамрӑксем волонтер ӗҫне хутшӑнаҫҫӗ. Ку та пурнӑҫри аслӑ ҫула палӑртма пулӑшать. Рикотта, моцарелла, брынза лавккасенче темтӗрлӗ чӑкӑт та пур. Вӗсенчен нумайӑшне хамӑр патра та хатӗрлеме пултаратпӑр. Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗнче тимлекенсене халӗ ӗне юр-варне янтӑлама хӑнӑхтараҫҫӗ. Ҫак шур халатлӑ ҫынсем тухтӑрсем мар. Анчах вӗсен ӗҫӗ ҫын сиплекенсем пекех пархатарлӑ. Вӗсем сӗт юр-варне тӗпчекенсем. Ял хуҫалӑх академийӗнче икӗ лаборатори уҫрӗҫ. Пӗри ӗнтӗ вӗренме пулӑшать студентсене. Вӑл кабинетра эпир ытларах литературӑпа ӗҫлетпӗр, интернета кӗрсе тӗрлӗ ҫӗнӗ информацисем илетпӗр. Научно-исследовательской лабораторинче вара эпир уже ҫав ҫӗнӗ пӗлнӗ япаласене уже пурнӑҫлама пултаратпӑр. Ӑслӑлӑх лабораторийӗнче сӗт тирпейлемелли хатӗрсем те пур. Ҫӗнӗ лини пулӑшнипе тӗпчевсем кӑна мар, чӑкӑтпа сыр пӗҫерме те пулать. Паян илсе килнӗ сӗте 15-20 минут хушшинче тӗпчетпӗр те илнӗ результатсемпе сӗтрен мӗн тумаллине уже шутласа хуратпӑр. Пирӗн хамӑрӑн ӗнесем пур сельхозакадемин. Ҫав ӗне сӗтне пире кашни кунах илсе килсе параҫ лабораторине. И ҫав сӗтрен пирӗн лайӑх пулать хамӑр рецептура тунӑ сыр академический. Пирӗн куҫ умӗнчех техӗмлӗ чӑкӑт ҫуралать. Унӑн рецептне кунта ӗҫлекенсемех шухӑшласа кӑларнӑ. Кӗҫех бактериллӗ кӗвелӗксӗр майпа хатӗрлекен ҫемҫе сыр пулса ҫитмелле. Температура 90 градуса ҫитсен унта ҫӗве шывӗ хушаҫҫӗ. Палӑртнӑ вӑхӑтран ятарлӑ калӑпсене яраҫҫӗ. Сыр пӗҫерекен маҫтӑрсен курсне биологи кафедрин профессорӗ Геннадий Ларионов хӑй ертсе пырать. Сӑмах май, вӑл Углич хулинче ҫупа сыр тӑвакан наукӑпа тӗпчев институтӗнче сыр пӗҫерекен маҫтӑр ята илнӗ. Ҫӗмӗрле районӗнчен ҫитнӗ Надежда Черкасская вӑл вӗрентнине тимлесех итлет. Вӑл кунта ахальтен ҫитмен. Сӗт питӗ йӳнӗ, ҫавӑнпа та пирӗн ялти ял-йыш халӑхӗ кооператив тума шутларӗ. Сӗт хакне пӑртак хӑпартас тесе. Унта эпир тӑватпӑр творог, сыр и малашле йогурт та кефир тума пуҫлатпӑр. Пӗҫерсе пӗтерсен 4-5 талӑкран унӑн тути лайӑхланса ҫитет. Хатӗр сыр 4-6 градусра 10 талӑк упранма пултарать. Вакуумлӑ ҫатӑркапа чӗркесен 50 талӑк таранах тытма май пур. Чӑкӑт таврашӗ тума вӗренекенсем ҫак паха ҫимӗҫӗн ытти вӑрттӑнлӑхӗсене те алла илеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Пырочкина, Андрей Шоклев. Кӑҫал тӗп хула никӗсленнӗренпе 550 ҫул ҫитнине уявлӑпӑр. Шупашкарти Илле Юрьев ячӗллӗ ача-пӑча ӳнер шкулӗ ҫак пулӑм тӗлне хӑйне майлӑ парне хатӗрленӗ. Вӗсем календарь пичетлесе кӑларнӑ. Ҫулталӑк кӗнеки сӗтел ҫине лартма та меллӗ, унти илеме пӑхса киленме те кӑмӑллӑ. Умра тӗрлӗ тӗслӗ сӑрӑ, алӑра киҫтӗк. Ҫемҫе ӳтлӗ тинӗс чӗрчунне ӳкересси пӗрисен лайӑх пулать, теприсен ӗҫе йӗркене кӗртиччен самай тар кӑлармалла. Роман Игнатьев та хӑй вӑхӑтӗнче Шупашкарти ача-пӑчан 4-мӗш ӳнер шкулне ҫӳренӗ. Паян вӑл кӗҫӗннисене ӳкерме ӳркенмелле маррине калать. Лайӑх тӑрӑшакансем вара тӑван хула историне те кӗме пултарнине палӑртать. Романӑн 7 ҫулта фломастерпе ӳкернӗ «Манӑн хула» ӗҫне Шупашкар 550 ҫул тултарнине халалласа кӑларнӑ календаре кӗртнӗ. Каччӑ пӗчӗкренех архитектурӑпа интересленнӗ. Ҫавна май унӑн ӗҫӗсенче яланах нумай хутлӑ ҫуртсем, палӑксем сӑнарланнӑ. Ольга Козырева ӗҫӗ те ку календарьте. Вӑл 13 ҫулта чухне хут ҫине Ҫӗнтерӳ паркне куҫарнӑ. Эпӗ ҫак вырӑнтан инҫе мар пурӑнатӑп. Кунта яланах уҫӑлса ҫӳренӗ, ҫавӑнпа ӳкертӗм. Пике паян Хусанти шӑл тухтӑрне вӗренет. Ӳкересси вара уншӑн чун апачӗ. Паян кун та вӑл алран киҫтӗк вӗҫертмест. Оля пирӗн куҫ умӗнче туххӑмрах куракпа тилӗ ӳкерчӗ. Ун аллинче кӑранташ мӗнле вылянине пӗчӗккисем ҫӑвар карсах пӑхрӗҫ. Пӗтӗмпе ку календаре 13 ӗҫ кӗртнӗ. Вӗсенче пуринче те шурӑ Шупашкарӑн илемлӗ вырӑнӗсем курӑнаҫҫӗ. Ачасем хӑйсен ӗҫӗсенче фломастер, гуашь, акварель усӑ курнӑ. Хутӑш техникӑпа хатӗрленӗ картинӑсем те пур кунта. Ӳнер шкулӗн ертӳҫи Андрей Садюков каланӑ тӑрӑх, вӗсен хулана сӑнарлассипе пуян архив пуҫтарӑннӑ. Ҫак календаре хӑш картинӑсене кӗртес тесе конкурс та ирттернӗ. Сӗтел ҫине лартмалли ҫулталӑк кӗнекине София Ергунова ӗҫӗпе пуҫланӑ. Хулари илемлӗ вырӑнсене ачасен куҫӗпе сӑнлакан календарь кӑларасси шӑпах унӑн шухӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.